Hi guys! Ako pala yung JP. Ako man sikat, pero pangalan ko kalat. Ipatok ni Soy! Ganingal daw pala guys, obra na naman Ayan, alas 4 ningaling ganingal daw yan guys. Obra na naman, ala naman bayo, di ba? Ala naman bayo. Iya pa mo rin yung kaluguran ko. Andiyan yan ako kaluguran. Aray ko, pakak. Aren pala rin kaya ako mag-duty ngayon guys. Red for white, ampoy bemboy, ampoy bebang. Kaya part ayan guys, syempre ayan pala yung driver me. Ayan pala yung Junjun. Junjun! Syempre, park na rin kay sakin ng dad. Ayan o, i-park na niya kanyang kensoy. Kaya rin yung pinark yung kotse ng dad. Ayan pala, kasabi kang lalakad di bebang. Len may bagal-bagal ya pa mo. Laguna pa mo. Eh naman siguro halatang puyat kami guys. O syempre maraming kero gumigising. Kaya part ayan guys, ayan. May muuna kaya pala luklukan. Ado kaya be kaya pala yung bemboy ken. So nakakit nyo guys, ado kaya mong bemboy ken. Kasi retang kaya be mi, dela Japan. Kasi ikami nga dong bemboy. BFF kaming adwa nya dakela ko kening Pestumi kening Switzerland pala ni guys. At kaya rin milang biuren bangku guys, ayan. Siyempre sa mas nantana la kanyan. Datang nalo pala rin estudyante ko kanyang ken. At ay tapinjo, dinatang nala pala rin estudyante ko. Siyempre palukas ko kanya rin sapatos daken bilang respeto ba kareng housekeeping ang magobra keni. Bantang panatalian tamong malinis in kening obra tamo. At kabang ayusan ko pala rin kulukan guys, ayan pala. Atin palang magmap, kita palang kayabe ako, nanuya kasi lagwine. Ayan pala yung Pedro, masipag yan naman yan soy. Tapos apansin niya pala yung camera ko. Ayan, minarapya pa oh. Kaldag pa mo Pedro. Aren pala rin mga lagong binibini guys oh. Aren pala rin magobrak yung kadis. Pangalago dan andyang malawot lo. Sasabi ko lang malago kasi at yuko kayang arapanda. Inaman so. Eyo akakit lago guys kasi malawot lo. Len may atyo, abak maranan mag-selfie yan ya soy. Syempre ako, lapitan ko kanyang ken. Andiyan at chula soy, bili ko pa mo rin masaleserang bangku. Syempre soy, kaya rita kanyan may maglinis ang pumig-ayos bangku ken soy. Syempre manta na kanyan. Mga nakayurin guys, ako pa ilipas dano po tarugo magkasakit kayong kalupa ko. Ing totoo na kanyan guys, lulub ko rugo andyang masakit ko, andyang sisipon at manguko ko. May bugna ko lagnat rugo. Uling mata ko tamo pesos alatang pakyalam, basta magobratang masalese. Kaya part ayan guys, syempre ayan mga tanan o kapawas ko pa mo, lupa ko pa mong etao. Ayan pala yung ulam keni guys, kening Switzerland do, kanyaman na pamamanit chokoyo. Tapos kaya rin tamo mayang ken syempre. Painawa tapa. Kaya ritang mengan, ayan, itapin yung masayang part ni guys. Mag-out tana. Okay, ni ko na aryan yung video guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Patok neso!